Kazan Taku song, Rabar no ti kok Kawama Salai Banis Dong Song. Abonoti kok Salate Salate, Jung Rabar ne kok tini Pai Tag Babai. Bonu Klogasong Haina Hai Chang like Finai. Tabotulu Tulukasong kok Kawama Salaika, basic no Salaika. Yapang Rugi kok Salaika sing Sikon kok no. Beskangasong Yapang Rugi quarter kok no Salane Kazan Taku song. Salsa in Salo, Kabang kok Sapaya, Sikon kok Sana ni Sesta Kaika. Tini song bolo rabar lungo tini hakor khurna nango o kogno sana ni bagi phai ma sok paika rabar lung kai chabo nung bai kering lainnya bagai hai duba khazin tako nini rabar lungo tini jara toi bupang phangbri ka sara hakor kerui bupang phangbri ka sara hakor khorsa nang a hakor bahai ke khurna himale a hakor ka bupang phangbri ka sara 1.5 feet quad 5 feet jarati kolak 4-5 feet jarati kolak kaisa hakor 1.5 feet kuthuk khlaioi nong kuthuk ta kisa khurna ka khori mano 1.5 feet kuthuk jarati hinka no cholu tamone bagi himalaya rabar ya rong ka ha saka osibo bawai sai tong hinka ha saka ni ya rong masingo tuima nungya tuima saya daktina halabo rani thango boni bagai song tui hakor khori riwo hinoi canal ba eba song siwo Fia ba song tuine hakor khori afan tongoi cholo tuine hakor khori afano buti phayo hinai kabang ma borok kabang kuk borok belai kabang kuk borok tuine hakor khule ko tabo jara tui jara khurnai borok ni ang phononai tuine hakor ora kharsa khorsu khorjak tongo nini rabar lung tuine hakor khurje bagi nini tamo osubida ngi tong tabo jara tuina dekha jenta ko nong sari na musik kam ka sari mali hatana seleka engkai o tuine hakor kisa sari mano hakor 5 feet kolok 1.5 feet kuthok hinkle nong aro thuglu lok manai na manai sar kosogoi thaiya aro no sari mano khazani ta ko tui khor himane rabar lunga tui khor ba tuini bokhor ba kokwan dewe jolakhat omotei yabare arunga tui habnani tai sari nani kaisa jong lama mano nai di tui khori ko nai di bo isa sikon ka khurka isa kuthukla thinga to kito isa sikon ka khurka nai di ko khazen ta ko obo kintu tui khor tai bu tong tui khori ko ra tui khor ka sam ei ko obo tui khor ka sam iko nai di ko obo tui khor ka sam khazen ta ko obo tui khor ka sam tai ka tong nai di ko ra tui khor ka sam iko obo tui khor ka sam obo kintu tui khor ka sam oro sariwo tai omotei tui hapun hinai bigyana mane oi chole lai mane khazani ta ko sam engka omhaika jara tui khor khurnai ra no jora mangkha tui khor khur halab ra to tui khor khurna sinanga hareb kuturogo tui khor khurna nang tui khor khur kahinka nin rabar lung hamna e kor ta kesa kafi gi ka tui khor e kor ta kesa tui khor obo tui khor khazani ta ko sam tui khorna asok obe hala ta khlai di nong jora mangkha ka tulu tui khor khai di khazani ta ko tai ko bang sagla kha engka seng tamo mangkha tuine hakor khurmani sarina bagai belai khano song sujog mano ba subida mano bone bagai tuine hakor khurkan hamo tuine hakor khurjangna rangnai phangbri kacharo 1.5 feet quad 5 feet kolok 1.5 feet kuthuk nong jodi kuar jodi 2 feet khlai mano 5 feet ni jaga 6 feet khlai mano 4 feet bu khlai mano 2 feet kuthuk bu khlai mano khazen tako tai besi kokabang sagla jong tuine hakor বাংলা বাই কগঞ্জে বাই জলখাত হিনজাগো জলখাত কাইদি হিমানে জন যতন সং খাইয়া বাবাইনো বাংকোগো খাজেন তাকো খাইলাইকা হামনাই তুইনে হাকর খরদি তুইনে হাকর সারিদি তুইনে হাকরনে বেনিফিট শুধু তুই নংনায়া সারিনাবো কাইসা বেনিফিট थाङो তাই বেশি ককবাং সালিয়া অসক সাউইনা হাই কক মাথাগরিছাই খুলুমকা